Ia, lenei itula o le afiafi ua ofo ma faatalofa atu i lau moemoa faafofoga Samoa le atunuu pele. Ia, o lenei afiafi o le polokalame faapitoa ia ma le Matagaluega o le Ofisa o Fuainumera Faamauina, o le vaega o lo o resitalaina ia pepa fanau. Ia lea ua ma faatasi ai ma le fetalaiga ia Fiu Faaoletane, ia o le sui foi o le tatou Matagaluega po o le sui foi o le Ofisa e pei ona faamauina ia pepa e fananao mai. Ia lea e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i lau fetalaiga Fiu, faamalo i feau ma galuega sa fitaituga ai foi lenei aso. Ia ma manuia le tausaga fou. Malo le soifua manuia. Ioe, manuia le tausaga fou i lau susuga i le, ia, aemaise foi o le paia o le tatou alaata. Ia, e faatalofa atu foi ma faamanuia atu le tausaga fou i le maimoa faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu i le paia o le vasega i Aiga Sa Levi o Tauasa o le Talalelei. Ia, o lo o tala faauto e faanonomanu, sausausema ni manu aua ia le folauga tau amata a si o tatou atunuu lea ua see lo tatou sa folau. Ia, e faatalofa foi i o tatou taitai, ia, faale-atunuu, faale-Malo, ia, faale-Ekalesia, aemaise foi o nuu ma aiga, ia, mai mauga tetele seia oo i mauga iti. Malo le soifua manuia le tausaga fou. Malo foi le onosai i feau tau amata o lenei aso. Ia. Malo faafetai. Ia, Fiu, o le a ta agai sao loa e tusa ai foi ma le autu o le ta faatalatalanoaga i lenei afiafi. I le autu ua i ai le Matagaluega ia po o le Ofisa foi o Vaega o lo o resitalaina ia pepa o fanau. Faafetai lau Susuga i le Aoao Koseta, e pei o le agaga foi lea o le taumafai mai ina ia faaaoga ia, tulou la outou auaunaga ma lo outou fitaituga, e le gata foi i le alaata a le tatou Ekalesia, ia ae faapea foi isi alaata o lo o mautinoa e tele ina oooo i tua i nuu ma afioaga aemaise o si o tatou atunuu i ona tafa, ia le auaunaga e moli oo ai le feau aemaise o galuega tau amata a le tatou Malo. Ia e manatu lava, ia o lenei aso, ia o se aso foi e faamauina foi i le folauga amata o lenei tausaga, o lea ua toe ae uma ai galuega. Ia matauina foi le tumutumu o le tele o Ofisa o le Malo aemaise foi lenei auaunaga, pei e faamalulu o le ala foi lena o le tau tuai teisi mai. Ia, o le taumafai lava ina ia faailo, faailo foi lea i le faafofoga maimoa mai a le tatou atunuu, ia le tulaga foi ua i ai le gagaiga o galuega e moni lava, ia, ua tuanai foi ia na tausaga, faatinoga masani ma galuega masani, ia e vaavaai lava foi e pei o le anava masani lava foi o le tatou Malo, ia e taumafai lava muamua lava o tatou tagata. Mua o tatou tagata ina ia mautinoa e tuuina atu le auaunaga i o tatou tagata. Aemaise foi la e pei e tulaga ese foi lenei auaunaga ia ma le o lo o taumafai ai foi matou ia ma si o matou foi faatauvaa i le Ofisa o Fuainumera Faamauina. Ia e pei e, aua lea ua amata. Ia lea foi la ua amata ona tapena ia matua mo le aoaoga. Taimi foi la lenei o lea ua amata ona toe suesue pepa fanau ma tulaga faapena mo le tapenaga o le aoaoga. O le ala foi la lena o le matou alausu lava i le taeao ma le aso amata, se i faailo le fogatia i le maimoa faafofoga a le tatou atunuu, ia i fuafuaga ia ua faataatitia a le vaega o le Lesitala ma le Ofisa o Fuainumera Faamauina, ina ia mautinoa, ia, Aua ia ne i toe i ai se tamaitiiti e le aoga ona o le leai o se pepa fanau. A, ese lava le, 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 foi le momo lota loto foi lea lota vaai atu ua le aoga ae fai mai le tala ua leai se pepa fanau. Ia aua e pei e tuuaia ai foi ma le matou auaunaga. Pei, o a ea mea a lena ofisa ae le fai pepa fanau, o lea lava e taulogologo. O le suiga la lea ua i ai i lenei taimi, i le amataga foi o lenei tausaga i le matou vaavaai i nai tausaga ia ua tuanai, e le gata o le taunuuga o le o galuega sa galulue faatasi ai ma paaga, aua e pei lava ona ou faailo foi i nisi faatalanoaga tuanai, o nei lava auaunaga a le Malo, e se, e moni lava le upu e le sua se lolo o se popo se tasi. E le mafai foi ona tele figota pe a tasi lava le sulu. E tausoa lava le avega. O matou foi e moni lava e pei o matou le lesitala ai le pepa fanau, ae matou te faamoemoe tele i le matou galulue faatasi ma le galulue soosootauau ma nisi o Matagaluega a le Malo. O le avanoa foi ma le laolao lelei e faafetai ai foi, aemaise lava i le fitaituga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia i le Afioga i le Faatonu ma le aemaise foi o le Pulega ma le auaunaga, aemaise i tatou i le vaega lea i le maternity ward, a, lea e foi e fananau ai tina tulou le maimoa a le atunuu. ia aemaise foi isi vaega lea le medical records, nafa ma faamaumauga, aua e pei o i lea matou te fesootai vavalalata lava i le faailoaina mai o fanauga i le i le foi i le tatou ofisa o le resitala. Ia ae le gata i lea, ia o le galuega o lo o fitaituga i ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia nuu ma agafesootai e tauala mai i le galuega a nai sui tamaitai, sui o nuu. Manatua foi o aso la pei sa tau a Pelesitene o Komiti. A, lea sa faatinoa le galuega lena o le faamau mai o fanauga ma tulaga faapena. Ia a o le taimi nei, ia ua i ai foi suiga o le taimi. Ia lea la ua o sui tamaitai o nuu ia ma nai sui o nuu, o lea la e matou te galulue faatasi. E le se galuega foi faigofie, e se galuega faigofie. O le latou foi la lea tuualalo i isi taimi e matou te faasoa ai ma soa ai le pule ma fola le fala foi lea i ni auala e latou te fesoasoani mai ai ina ia mafai lava ona tuuina atu le auaunaga i le atunuu. O lea la ua taumafai ai loa le faatinoga nei. E pei ona silafia mai e lau Susuga Koseta, lea ua amata galuega nei i le aso Gafua, ia a o le aso Tofi, ia amata loa le resitalaga tele lea, lea la o le faamoemoe e matou te faaaogaina ia falemai, falemai faaitumalo. Ia ona o le mafaufauga foi lea muamua, ia o le faigofie ai i auala faatekonolosi o lo o faaaoga i le taimi nei, aemaise foi o le sistema lea o lo o resitala ai pepa fanau. Ia e vagana foi latou e i ai o latou silafia faapitoa i mea tau IT i latou te iloa, e fai lava si faigata. A lea la o le manaia la o le falemai, o lea ua exist ia tulaga faapea, o la e mafai ona faaaoga foi lea matou te faigofie ai le fesootaiga ma le o faamaumauga foi lea e le gata mai tua, ia a o totonu o le ofisa. Aua e tatau lava ona mautinoa, ia e sao ma foi ma tuuitiitia ia ni mea sese foi lea ni faaletonu i le faatinoga o le resitala. O le mafuaaga lona lua lava o le faaaogaina o falemai, aua e pei foi ona ta faasoa ai le i amata le ta polokalame, ona o le tele lava o fanauga i tua, o la ua sulu lava i le auaunaga a le soifua maloloina. La lava ua faaaoga falemai, ua tele foi ia faatosaga foi ia, faatosaga fomai pasi. Ae mai tatou midwives foi ia ua aotauina faapitoa mo le galuega, ia aemaise foi o lea matafaioi, lea lava ua foi ua avea ma tausi soifua. Lea la ua, o le tele lava la o tina e fananau i tua, ua fananau lava i falemai faaitumalo. Lea foi la na mataina ai le matou vaega foi o le galuega nei sa matou asia ai, matou o e faataitai mai le resitalaga lea. Lea na matou o atu, ia faafetai, e le se galuega faigofie. E tai faapea le lautetele ma le mafiafia o api a nai tausisoifua i tua i falemai faaitumalo, lea e i ai faamaumauga ia. Lea e i ai faamaumauga ia o tina e agai atu ma fananau i falemai. Ia a o lenei lava e matou te pepese atu lava, aumai se faamaumauga, aumai se. Ia a la ua i ai le faamaumauga i tua. Tasi foi la lea galuega le matagofie lea, lea la a matou o atu, matou galulue faatasi, faigofie ona faamatuu mai le faamaumauga, faigofie foi lea ona fai le resitala mo nai o tatou tagata. O le faamoemoe la lea e i ai, e amata i le aso Tofi, o le ta o le 9 agai i le 5 i le afiafi, i le aso Tofi nei, tusa o le aso 12 lena, ia ma le aso Faraile, aso 13, taimi foi lava lea, le 9 agai i le 5 i le afiafi, lea o le a fai ai le resitalaga i Lufilufi, i le tatou falemai faaitumalo lea i Lufilufi. O le faamoemoe la, o Anoamaa atoa, ia, faatasi foi ma i Vaa o Fonoti, e i ai foi nisi afioaga o le Mataleipata, lea e pei e faigofie le agai mai o le pasi agai ia. E tatala le avanoa, tatala le avanoa, aemaise taimi nei o lea o le a ae aoga. Afai foi la e maua mai le faasilasilaga i lenei taimi, ia aua le popole e tau agai mai i le tatou ofisa i lenei vaiaso, ae agai sao ane i o. Agai ane lava ma le totogi. O le a foi, o le faatinoga masani lava lea e faatino i le tatou ofisa autu, o lea o le a sifi agai i tua. O lea o le a o atu le aufaigaluega i le atunuu. Pei o se amataga lena lea ua tau amata ai lenei tausaga. O le naunautaiga lava foi lea ia faasopolia tagata uma ia tofu ma le pepa fanau. Aua e pei o le pepa fanau, o le faasinomaga lea o le tagata. Aemaise lava nai alo ma fanau i le tutupu ae. Ia matou taumafai foi la, ia aooga uma ia tamaiti. Aua e le na ma le laina, lea na o atu nei nai isi matua nei, fai pepa fanau o isi tamaiti lea o le a ae i le kolisi. A ua uma le primary school, ua aoga lava foi lea i le va lelei ma le puleaoga, tulou tautala ma le faaaloalo foi i le matafaioi. Ia ona e faigata foi, o le va tagata o le mea pito sili ona faigata lau susuga i le alii aoao. O le aemaise lava, o le vaai foi i nai fanau. Vaai foi i nai fanau. Ia lea la ua matou taumafai lava la, ia, ia aua ne i toe i ai se faamolemole i se pule aoga ma pulesa ai fua se pule aoga ia i le aoga e leai se pepa fanau. Ia talu ai o le alofa atu i nai matua. A o lea la o atu le ofisa i tua, o atu le ofisa i tua ia mautinoa. Pei lava la ona i ai foi ia taaviliga masani o le galuega ma ona taiala. A faapea e na fanau, ua 3 masina le matua o le tamaitiiti, la i lalo ifo o le 3 masina, $15 le totogi, na o le totogi lava o le pepa fanau, fai fua le lesitalaga. Ae ova loa ma le 15 ma le 3 masina le matua, ia ua $35, $35. Pei la o le faatinoga lena o lea ua fuafua e amata, e amata i le Aso Tofi nei, lau susuga i le, o le faamoemoe la le polokalame lea ua faataoto, e uma loa le Aso Faraile, ia ua maea foi Lufilufi. A, lona uiga la, ia aua ne i fai mea tuu foi lea faapea se i oo i le isi vaiaso, leai. Na o le Aso Tofi nei lava ma le Aso Faraile, so o le aso 12 ma le aso 13, lea ua fuafua mo le tatou falemai faaitumalo i Lufilufi. Anoamaa atoa, afai o maua mai le ta faatalanoaga foi lea, aemaise foi o le Vaa o Fonoti ma le nisi afioaga o le Mata Aleipata, e faigofie ona agai mai, ia, o le avanoa lea. Avanoa lea. E tauaao mai pepa moomia. Pepa moomia masani faamolemole, aua foi te saeleele mai tulou e faapea o lea na alu atu le faasalalauga e omai uma. A, o pepa moomia lava, ia e tatau ona tauaao mai. A faapea na fanau i le falemai, ia so o se tina e fanau i le falemai, e tea loa ma le falemai, e i ai le pepa a le falemai. E i ai le pepa a le falemai e tea mai ia. Pepa la na, e le o le pepa tui, a o le pepa e faaaoga e fai ai le pepa fanau. A faapea la o lea sa fanau i Lufilufi, a o le aoga foi lena, a pea o lea sa fanau i Lufilufi ae le o i ai se pepa a le falemai, a na e talaaao mai i Lufilufi, sue ai loa i ina le faamaumauga, ia ma tau, ma faatino ai loa le lesitala. A, ae a faapea loa nai alo ma fanau foi ia la sa fananau i tua, i nuu ma afioaga, ia o i ina lava lea matou te tapa ai foi matou te faafetaia foi le galuega o lo o fitaituga ai tama sa o le talalelei, aemaise lava i faafeagaiga taulagi i totonu o nuu ma afioaga, aua e pei o le latou lea matafaioi, aemaise o le faapaiaina ma le papatisoina o alo ma fanau. Ia, o tasi foi lena galuega taua o lo o matou sulu i ai i le tele o taimi. Ia, e pei la o i ina, a faapea la na fanau i tua le tamaitiiti, a ua ova ma le 3 masina, ia o le pepa papatiso matou te momia, faamolemole. Ia, a faapea e le i papatisoina aua e eseese foi tapuaiga ma latou taiala, e maua le tusi a le faifeau i le letterhead foi lea e pei ua official, faamolemole le tatou atunuu. Ua leva ona tea le taimi o ituaiga tusi foi na e tusitusi mai ai i le peni, a, taimi na e fai mai le isi toeaina matou i Savaii, taimi na la e black and white le TV, a, ae manaia le fai lelei mai o le tusi, a, e aloaia ai. Ia o lea ua tatou talanoa lava i mea o faamaumauga aloaia. Ia aua foi ne i toe i ai se fesiligia i le taimi mulimuli ma tulaga faapena. Ia e tusi mai lava la le faifeau pe a faapea e le i papatisoina. Ia, a o i ina foi la, lea foi e silafia e le maimoa faafofoga mai a sui tamaitai o nuu ma nai sui o nuu, ia, e i ai foi la le form e le matou te o atu ma matou, ia e talaaao mai la le sui o le nuu po o le sui tamaitai o le nuu e faamaonia ai le pepa papatiso lea pe a faapea o le tulaga foi lea ona ua matua le tamaitiiti, aua matou te le tautala ma le faaaloalo i le galuega a nai faafeagaiga. A o le a le tulaga tau papatisoga ia e papatiso ai, o le matafaioi lava lena a le Ekalesia ma ao faalupega. E le mafai ona matou faapea atu, leai o la e sese le pepa papatiso. Ae se i vagana lava ua oo mai i le matou ia matafaioi i le lesitalaga o le pepa fanau, ia ona matou fai atu lea, ia e manaomia lau susuga i le sui o le nuu po o le sui tamaitai se i faamaonia le pepa lea ina ne i te i ua papatiso, o la e papatiso lava i grandparents po o se uncle ma se aunty, aua e pei ona ou fai atu, o le mea lena ia e le taea e matou, tulou, o le la lava e faatino le galuega latou ia, ia ae ia mautinoa o le lesitala lava o pepa fanau, e tatau ona fai le pepa fanau o le tamaitiiti i ona matua na soifua mai ai. A, ia, e i ai lava faiga foi lea faaletulafono la ua i ai mo mea o vaegatama faaletulafono ma isi vaega faapena. O i ina lava e pei e tau, e tau siigata ai le fala o le, o le aufaigaluega e agai i tua, aemaise o le tele o tamaiti e fananau i tua. O le faigata ia ona tau fai le verification foi lea i tua. A, ia ae e talitonu lava, ia e ave lava le faamuamua, ia lesitala. Ia lesitala ia tamaiti ia, aua foi ne i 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 faafefefefe mai le ituaiga mea lena, ia ae la vaoia ai lava le lesitala o a o a foi o o nai alo ma fanau. A maea loa la le vaiaso lenei, aua e pei ona o le vaiaso lenei lea ua amata ai i inei i Upolu. Tusa na o Lufilufi lava i inei i Upolu e faatino i le vaiaso lenei. Ia aso aso Sa loa, malaga loa le ofisa i Savaii. A, o nai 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 fetuunaiga foi lea e tau ia talafeagai foi aua o lenei galuega, e le gata o lo o matou galulue faatasi ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia a o le lagolago malosi foi a le isi vaega o le UN, pei o i latou lava ia, pei ona silafia o nei galuega e, o le mea tau tupe lava faamoemoega, ia ae faafetai foi i le isi vaega o le UN lea ua mafai ona fesoasoani ua maua ai foi nai sisipeni e tau faatino ma faagaoioi ai le galuega lea. Lea la e matou te malaga la i Savaii i le Aso Sa, lea ona faatino loa le galuega i Savaii. Lea la o le faamoemoe, o le aso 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 lua, aua o le aso Gafua, lea la matou te o i le Aso Sa, o le aso Gafua la ma le aso Lua, tusa o le aso 16 ma le aso 17. Aso Gafua ma le aso Lua o le vaiaso fou, o Safotu. Falemai faaitumalo i Safotu. Ona o le, ae matau mai nei lau susuga, pei e lua aso, a. Ia faapena foi i Lufilufi, ona o le matou ia vaavaai, o le tele o le, o le area lea lea e kava foi lea e falemai, aemaise foi o le tau mamao mai o nai o tatou tagata, tau mamao mai i Salelologa i le ofisa autu. O le aso Gafua la ma le aso Lua o le vaiaso fou, tusa o le aso 16 ma le aso 17, ia, o le aso la lena lea ua faapitoa mo Safotu. Ia, o lona uiga la e mai lava i faataitaiga e mo le faigofie le fetaaloloai a le atunuu, ia, mai ia ia Opo, a, pe a fika i le agai mai, a, a Opo, ia, a faapea foi e faigofie le o atu o tatou ia i Samalaeulu, Patamea, agai o, ia, tele le avanoa lea lava e lua aso lea, mai le 9 i le taeao i le 5 i le afiafi. Ia, aua e pei lava o le tatou ofisa autu lea i i, o le 9 i le 3. Ona o le alau lea o le 3 i le 5 mo isi galuega foi ia e faatino. Ia, a o le mea la lea e agai ai nei i tua, o le 9 i le 5. Ia, o le aso Gafua ma le aso Lua, o le vaiaso fou, Safotu, ia, ona fuafua lea i le aso aso Lulu ma le aso Tofi, tusa o le 18 ma le 19, ia ua mei i Sataua. Falemai lua foi aso lea ua faaagaaga mo Sataua. Aso Lulu la ma le aso Tofi o le vaiaso fou Sataua. Ia, a o le aso Faraile, ia, aso Faraile lea o Failalo. Lea la e tasi la le aso mo Failalo le aso Faraile. Ia, o le vaiaso foi lea, e alu ma le aso Toonai. Ia, lea lava ua E pei ona taumafai foi i le aufaigaluega, ia e onosai i lenei taimi o le amata o galuega, ia ina ia taumafai ia ia tuuina atu le auaunaga i to i le atunuu. O le taimi lenei o le faitaulaga lava le mea e moomia i le amataga o le tausaga, tulaga. Lea la o le Aso Toonai la lea ua fuafua mo le falemai i Satupaitea. Ia le vaiaso fou. Tusa la le Aso Toonai o le aso 21 lena. Ia a o pei lava ona o le maimoa mai a le atunuu, ia aso Tofi ma le aso Faraile nei, A o le aso 12 ma le aso 13, ia o lea ua fuafua mo Lufilufi. Ia o le aso Gafua ma le aso Lua o le vaiaso fou tusa o le 16 ma le 17, ia o Safotu. Ia o le aso Lulu ma le aso Tofi, o le 18 ma le 19, ia o Sataua. Ia o le aso Faraile loa aso 20, ia lea la o Foailalo, falemai i Foailalo. Ia a o le aso 21 loa le aso Toonai, lea la ua mei mai loa i Satupaitea. Ia ma toe taliu mai loa le aufaigaluega i le aso Sa. E oo lava la i le aso Toonai, e 9 i le 5 le aso Toonai. Ia fuafua mo Satupaitea. Ia o le fuafuaga la agai mai loa i le aso Sa, ia ona toe faamaea loa lea o Upolu i le vaiaso lena e sosoo ai. Ia e pei o le tulaga lena lea ua fuafua foi la a oo mai la i inei, o lea la ua fuafua o le aso Lua, aso 24 Ianuari, le aso Lua lea, le aso 24, ia o falemai i Lalomanu. Ia. Falemai i Lalomanu. Ia o le aso Lulu, aso 25, ia o Poutasi. Ia a o Saanapu la, aua lea ua fai le tatou falemai lea i Saanapu. Ia o le aso 20, aso Tofi i le aso 26, ia o Leulumoega ia i le aso Faraile le aso 27. Ia ua uma foi la ona matou malaga i tua i le taimi sa tau test ai le faamoemoe lea, tau faatai ai foi lea. Ia o le naunautaiga aua ne i faalavelave i le i le matafaioi aua leaga e le taofia ai le matafaioi a le a le soifua maloloina, e le faalavelave lava, e le matou te le faaaogaina foi lava la fale ia falemai. E tusa o totonu lava o le compound ia, totonu o nofoaga, ia e avatu foi lava la faleie foi ia lea ua faaagaaga ua tapena foi i ai, avatu faleie ma nai laulau, ia e fuafua lava mo le galuega lea. A o le agaga lava ia, ia ia faatino ai i totonu o le o le loto lava lea i ai le falemai, ae i ai le faamaumauga foi lea la e la e moomia, ia la e faigofie ona tapa atu. O le pei o le agaga foi lena o le o le faafetai foi i le Pulega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ona ua mafai ona faataga mai ia totonu o lotoa nei e a foi e faatino ai le galuega, aua e lea lava lava e pei o le o le o le galuega lava sa galulue faatasi ai ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai mai le amataga, lea lava e faaauau lava ona aumai le lagolago, sa uia foi lava i auala lava e tatau ona uia, e le gata o le fesagai ia ma tusi. Ia, o lea la ua tatala mai ai foi le finagalo e foi sa tauaveina le Matagaluega i le faaiuga o lena tausaga, ia, ina ia mafai ona faatino ia galuega ia o le agaga maualuga, ia, mo tatou tagata lautele, o le manuia lautele o tagata uma. Ia, e pei o le faataotoga lena o le galuega i le taimi nei, ae e manaia foi le faailo pea o nisi o vaega. O le lesitalaga fou lava ia, e le i lesitala muamua le pepa whanau, o le faamoemoe lena o le tatou galuega lea. Faamoemoe. A faapea o se tulaga foi lea o le reprint o toe manaomia le pepa whanau, lea lava e tatala le tatou ofisa autu. Agai mai le tatou ofisa autu e faatino. Aemaise foi o ituaiga auaunaga foi lea o le sui o le igoa, e i ai nai suiga laiti foi lea, nai faasaoga, o le mea lava lena e fai i le tatou ofisa autu. A o le auaunaga lea e agai atu i tua, o le lesitalaga fou. Lesitalaga fou lava, lesitalaga fou lava e. Ia, ae le, e, mo le silafia foi e le tatou atunuu, leai, e le fai fua le lesitala lea, e lava e totogi masani lava. Ae pau le mea lea la i ai, mea mautinoa, o lea o le a sefe lou pasese mai le pasi. Io, tele le faamama. Lea, lea la ua o atu lava i ou luma maota ma ou luma laoa e faatino ai le galuega, ia, ma e talaau mai lea e aumai le faamaumauga ma saini a tatou form masani pei o le faatinoga lea i i, ia, totogi le seleni, avatu lau lisiti, le isi foi la lena mea, o le tatalo, ia, e tapa le lisiti, tapa le lisiti. So o se tupe lava e totogi i auaunaga a le Malo, tapa le lisiti. Ia mautinoa ai, ia, o la e e alu tatau le seleni, a, e a foi, e le o alu foi i se kaga se isi. Ia, o lea e matau atu ua matua tele le faamama-avega. Ia pei foi malie lau saunoaga muamua e tau taofi mai e le tatau ona toe i ai se tamaitiiti e leai sona pepa whanau. Pe a faapea o la ua i ai le auaunaga ua o atu i tua le Matagaluega ma le Ofisa foi, ia, aua le faatinoina o lea tulaga. Ia, a o le auaunaga foi ina ia faaaoga lelei e le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, a faapea o lea e faafogafoga mai, atonu foi e i ai se isi taimi o nisi o polokalame ona toe faamanatu lea, ia ae faaaoga lelei. Aua a le toe foi mai loa i Salafai, o lona uiga o i inei i Upolu ua taitasi loa aso o isi. Ia, taitasi loa aso, aua e pei ona e silafia foi, aua o lea na toe foi mai lava aso Lua i le aso 21, i le aso 24 o Lalomanu. Ia, e felatai ai Lalomanu ma Poutasi. Ia, ia aso Lulu loa ia Poutasi, ia faasolo mai Saanapu, ia ma A faapea foi ae misi mai isi fetataiga ua misi Poutasi, mafai ona agai atu i Lalomanu, ua le faapea se mea o i ai se, se pa puipui foi lea e tau taofi ai. Ae o le agaga foi lea o le pei o le tau vaevae faapena, ina ia tau aua foi ne i matua tumutumu tele mo si o tatou atunuu, aua e fai fuafua foi lava faapena ia tapenaga ma faatatauga. Ia, ae e pei ona saunoaina e lau susuga i le fofoga foi o le polokalame po o lau susuga i le alii aoao, ioe, o le naunautaiga lena, ina ia faaaoga e le tatou atunuu le auaunaga. O lea foi la ua amata le, na amata nai faalauiloa i le vaiaso na tea nei, lea foi la ua amata i le tatou alaata nei, ia o le mea mautinoa, lea la alu atu lava tatou faalauiloa amata atu lava nei, taeao, a o le faagasologa foi o le galuega lenei, e logologo puialii pea le mamalu o le atunuu i le tatou faasologa lea, ia aemaise foi o nisi o taumafaiga e faailo lava ma faamanatu. Ia aua foi o tatou lava si o tatou atunuu, e pei o le tatalogo lava foi lea ma tuitui lava, aemaise foi o lenei taimi i le amataga o le folauga o le tausaga, ia ua tele foi mau mea e fetuleni faatasi mai, ia e lelei lava fai ma tau faamanatu atu pea i si o tatou atunuu. E le gata i luga o tatou alaata, ia a o luga foi o le mea o le Facebook ma mea o upega tafailagi, ia o lea lava o le a taumafai e faamanatu atu ai le tulaga o le galuega lea. O le naunautaiga lava ina ia mafai ona faaaoga le foi le auaunaga ma le ma le auaunaga lea o le a tuuina atu i tua. Aua le poia faleolo, a i ai lava foi le vaega e fia fesiligia ma fia maua ai fesoasoani, ia valaau mai i le tatou ofisa. Valaau mai i le tatou ofisa i le taimi nei a o le i agai atu le galuega. Ia a o le mea foi lea o la ua oo atu i tua ae faatoa agai atu le fesili, a, ia ona te i foi lea ua tuuaiina ai nisi ma tulaga faapena. Ae lelei lava le, o le o le 32984 le direct line a le tatou ofisa i inei, e maua tonu ai lava au i inei, ia e mafai ona fesoasoani atu ai i nisi foi o tulaga e manaomia. O le tatou ofisa i Salafai, o le 51538, 51538 le tatou ofisa i Salafai, ia ina ia mafai ona valaau mai le atunuu foi lea ma tali atu. Ia aemaise o le tapenaga o lenei galuega tele lea o le a sii ai foi i tua le tatou o vaega o le resitala o pepa fanau ma le tatou Ofisa o Fuainumera ina ia faatino le galuega lea. Malo faafetai Fiu, ia a ona o le ta taimi faatulagaina, ae pe i ai se isi vaega e tatau ona silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. Ia o le tautaulemau ma le tatalo, aemaise foi lava o le lea foi ua avea foi nei alaata e faailo ai foi la outou auaunaga o lo o outou fitaituga ai e faailo ai le maimoa mai a lo tatou atunuu. Tautaulemau lava ma le tatalo a le auauna aemaise foi o le galuega ma le tulaga o le resitala o pepa fanau ma maliu ma faaipoipoga i le tatou atunuu, ia tatou galulue faatasi, tatou galulue faatasi. O le mea lava lenei sa i ai le augani mai a nisi foi o le atunuu ua taumamao, taugata foi pasese o pasi ma taumafai lava e tausaili foi lea ni fesoasoani e mafai ai ona faatino se auaunaga faapenei, aua e faigofie lava le faamaite, ia a o lona faatinoga e fai foi lava si faigata aua e le o tupe lava mea uma e faatino ai, aemaise foi o le aufaigaluega, ia ma Matagaluega foi e galulue soosootauau aua e faanoinoi foi, aua e le faapea foi e avea lo matou naunau, ia ma mea o le a foi o le a tuu ai foi ia faatinoga ma galuega foi ua uma ona faataoto ai isi matou paaga foi ia ma Matagaluega o lo o matou galulue faatasi. Ia o le tatalo, lea la agai i tua, o le faatuatuaga tele lava o le Malo i le agai i tua, aua e moni lava lea e agai i falemai faaitumalo, a o lea ua agai i tua i le community, ua agai i tua i nuu ma afioaga. O le faatuatuaga tele lava o le Malo, aemaise o i matou nei o tagata faigaluega ua na o ni auauna tulou, ia o tua i pulealii ma faipule, pulealii ma faipule, ia ae faamoemoe atu le aufaigaluega, aemaise foi o le galuega fesoasoani a Tamasa o le Talalelei, ia ma matou paaga i tua i le community e pei o sui tamaitai o nuu ma sui o nuu e faafetai ai foi i le Matagaluega, ia a o le tautaulemau lena e fesoasoani mai tatou te tausoa le avega, ia e ese le manaia o le uma atu o le masina muamua o le folauga o le sa, o le sa folau o Samoa lea ua see, ia a la ua fai mai solo si ou fanau tofu uma ma le pepa fanau. A, ua leai se mea, e oo lava i le ma faaipoipoga ma le loo matua ua 5 tausaga lea ua uma ona lesitala. A, e pei o le manaia lena o le galuega, ia aua o lea ua, ina ne i te i foi, aua sa i ai foi le galuega faapena na fai muamua i le 2018, na agai ai foi i tua le ofisa. O se tae, ou te le talapelo atu, a o le galuega lena, na agai i nuu taitasi. Ia ae uma ifo, e toatele lava e le i faia ai le fanau. O le isi la eseesega mai le taimi lena, ona na matou agai i le taimi lena, na o le faatumu lava o le form, a, ae ma aumai le information, ia ae agai mai lava e totogi le tupe i le ofisa ma avatu ai le pepa fanau. O le taimi la lenei, leai, e faatumu lava le form i ina, e saini lelei ai, ma lesitala lava, totogi ma le seleni, avatu lau pepa fanau. A, e pei o le tulaga lena o lea ua i ai le faatinoga foi o le galuega lenei. Ia aua e upu masani lava e le, e le faua Roma i se aso se tasi. A fai atu muamua e i ai nai misi, ia tau toe aoao manogi, toe tapena, ia lea foi la ua i ai le faatinoga lea o le a. O le mea moni foi lava, e leai se faiva e asa ma se maumau. Samoa e ma lau faafofoga ma le tapuaiga foi, aemaise foi o le maimoa mai, a agai atu foi i le ofisa, e leai se faiva e asa ma se maumau. Ae matou te faamoemoe atu tatou te tausoa le avega, e i ai foi, e i ai foi faaletonu o le aufaigaluega ia i le taimi e agai atu ai i tua. Ia, ae o le faamoemoe lava i le tofa foi a le tatou atunuu, aemaise lava e pei ona ou taua, ia, i le pule a alii ma faipule, matou te le faatonu e sa ia i matou, ia, a o le matou tatalo, ia, e malu lava le aufaigaluega, aemaise foi o faamatalaga tuuina mai, ia, aua tulaga o le agai atu o aufaigaluega a le tatou Malo. Ia, e faafetai foi i le alaata, ia, le tatou Ekalesia nei, ia, o lo o mafai lava ona fesoasoani i le logologo puialiiina o le tatou atunuu, aemaise o galuega faatino a le tatou Matagaluega eseese, ia, a o i ai le tau amataina o le folauga a si o tatou atunuu i lenei tausaga. Ia, e pei o le toe faapai atu lea ma le tatalo lea, ia, ae manatu, e le gata ai i i le tatou feiloaiga, o lea lava faatoa amata le galuega. Ia, e taumafai lava e logologo puialii le atunuu ma foi ma faailo pea ia suiga mai lea taimi i lea taimi. Ia, e pei o le manuteleina le maimoa faafofoga a le tatou atunuu, aemaise foi o faasauga o lenei afiafi. Ia, ia agalelei le Alii. Ia, malo faafetai. Fetalaiga Fiu, ia, o le sui o le tatou Ofisa o Fuainumera Faamauina i le vaega o lo o resitalaina pepa fanau. Ia, le maimoa faafofoga i si o tatou atunuu, ia, pei foi ona talosaga atu ia le fetalaiga ia Fiu, ia e aoga lava lo tatou tutu faatasi, lagolagoina le faamoemoe ua manatu le Matagaluega, ia, ma le Ofisa foi, ia, o se faamama avega pito sili lea ona lelei ma faigofie i si o tatou atunuu, ia lea ua agai atu i tua. Ia, o le fautuaga lava ia ina ia amanaia galulue faatasi ia maua ai se manuia mo le agai i luma. Ia momoli foi le agaga faafetai tele i le fetalaiga ia Fiu, ia ma le Matagaluega, ia ona ua ae foi se tofa ma se faautaga ina ia toe iloga puipuialii lo tatou atunuu i nisi foi o faamoemoega o lo o agai i ai le Matagaluega. Ia, e toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame faapitoa ma le Matagaluega po o le Ofisa o tatou Fuainumera Faamauina, o le vaega faapitoa o le resitalaina pepa fanau i se aso i luma. A o lenei afiafi, ia manuteleina lau faafofogaaga Samoa, tofa soifua. Tama, e i ai.